Nanjengoko lifikile ixesha lokubuya kwamakrwala esuthwini, iintsapho ezininzi kwiphondo laseMpuma Koloni zibhiyozela ukubuya koonyana babo ebebekoluswa. Kodwa ezinye iintsapho zona ziphulukene nabantwana bazo emva kokusweleka kwabakhwetha abali-19 kutyholwa ngelithi bebengavunyelwa ukuba basele amanzi. Ukusuka kwinqanaba lokuba yinkwenkwe ukuyotsho ebudodeni, eli lisiko lidala lakwaXhosa. Noxa kunjalo, sele kubhubhe abakhwetha abali-19 ngenxa yokunqongophala kwamanzi emzimbeni kunye nokungakhathali kwamakhankatha. Kodwa ezinye iintsapho ziyabhiyoza ukubona abantwana babo bebuye bephila. Abanye abantwana babuyanga, bona babuyile. Bagcinwa kakuhle nangamakhankatha, khange bagule, khange bebe nanto. So ke ndivuyela ukuba khona ubuya kwabo. Kusenjalo, uluntu lumemelela ukuba urhulumente alikhusele eli siko. Abantwana funeka begadiwe ngurhulumente, naye athatha amanyathelo abheka phambili ukuthi bathi make sure ukuba abantwana ba-healthy nokuthi bamane bebacheka abantwana. Ukanti iziphathamandla zithi kukho izicwangciso zokuqinisa umthetho mayelana neli siko. Xa kuthiwa kunto esihlileyo zibe iinkosi ziswamkela, kufanele ichaphazele ngokumvuzo wenkosi loo nto, ngoba kaloku asiyazi into yomkelayo xa sithi inkosi ngabo abagcina amasiko wethu nezithethe, zii-custodian. Ukuzuthi kangoku kuye kwabanjwa amadoda ali-19 ngenxa yokolusa amakhwenkwe okungekho semthethweni. Isebe lemicimbi yezemveli lithi kulindeleke lenyuke inani labantu abazokuthi babanjwe. Kwiindaba ze-SABC, ndingu-Abongile Yankees, eBhisho.